tro yna. Geinis yma o llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin a rwy yma heddi i roi gwybod i chi sydd wedi ennill wobrwyon bendigedig fel tocynnau theatr a hyd yn oed tocynnau teulu am gêm rygbi yn Theatrau Sir Scarlets. Felly ymunwch gyda Sialens Ddarllen yr Haf nawr! Eich Marciau darllenwch! Beth yw Sialens Ddarllen yr Haf? Mae Sialens Ddarllen yr Haf yn un o'r raglenni fwyaf darllen y pleser i blant o Medi'r 11 mlwydd oed. Angen ac angen! Beth yw'r thema? Y thema eleni yw eich Marciau darllenwch. Felly, mae'r thema chwaraeon sy'n yn hannog ni i cymryd rhan mewn gemau a chwaraeon yn y ffordd ydych chi yn ei fwynhau mwyaf. Pryd mae fe'n dechrau? Y dyddiad pwysig i gofio yw dydd Sadwrn, Gorffennaf yr 8fed. Dyma bryd mae'r lawnsiad mawr yn digwydd. Mae'r Sialens yn rhedeg hyd at dydd Sadwrn, Medi'r yn 9fed. Yn ystod yr haf, rwy'n gallu ymuno â thîm y sêr a chwrdd ar masgotiaid gwych. Dyma gyflawni'r... Alicia, Noah, Naomi, Nafir, Sophia, Oli. Sut allai gymryd rhan? I gymryd rhan yn Sialens Ddarllen yr Haf, mae angen bod yn aelod o'r llyfrgell a mae ymuno'r llyfrgell mor rhwydd. Ewch gyda'ch rhiant neu ofalwyr y llyfrgell gyda rhyw ffordd o dystiolaeth hunaniaeth. Bydd un o'n aelodau staff cyfeillgar yn y cyfrestru a gallwch feddyga llyfrau yn syth. Beth sy'n digwydd nesaf? Nawr, gallwch chi gofrestru ar Sialens Ddarllen yr Haf. Byddwch yn derbyn eich pecyn ar eich Marciau darllenwch. Bob tro byddwch yn ymweld â'r llyfrgell, byddwch yn derbyn anrhegion a wobrwyon arbennig i helpu chi ar eich ffordd. Sawl llyfr sy'n angen fi ddarllen? 10 llyfr, 20 llyfr, 30 llyfr. Wel, mewn gwirionedd, dim ond 6. Ie, 6 llyfr sy'n angen darllen dros y gwyliau. Wrth gwrs, gallwch chi ddarllen mwy na 6. Mae lan i chi. A gallwch chi ddarllen bob math o lyfrau fel... Llyfrau ffuglen, llyfrau ffeithiol, llyfrau llun. Gallai cymryd rhan ar-lein? Gallwch gymryd rhan ar-lein. Na gyd sy'n angen gwneud yw cofrestru ar-lein gyda summerreadingchallenge.org.uk. Bob tro byddwch chi'n gorffen llyfr, gallwch chi ychwanegu ar eich proffil a chasglu bathotynau a wobrwyon hefyd. Gallwch chi chwarae gemau, cystadlu a rhannu adolygiadau. Wel, fel ysgol, da ni yn awyddus iawn bod yn plant ni yn cymryd rhan yn y Sialens yma. Da ni eisiau iddyn nhw fwynhau a cadw yr awydd yna i ddarllen dros yr haf, achos mae hwnna'n gallu bod yn her i nifer o'n plant ni. Felly fyddwn ni'n annog bob un i fynd ati nawr a cymryd rhan. Beth ydw i'n cael am gyflawni'r sialens? Ar ddiwedd y sialens, byddwch yn derbyn tystysgrif a Medi'r pan byddwch yn cyrraedd eich gôl. Bydd eich athrawon yn falch iawn byddwch yn dychwelyd i'r ysgol ar ddiwedd gwyliau'r haf gyda'ch tystysgrif ac efallai cynnwys gwasanaeth wobrwyo arbennig i'ch llongyfarch hefyd. Bydd bob ysgol sy'n cyfrannu yn y sialens yn cael y cyfle i ennill tarian cyntaf llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin ar gyfer Sialens Ddarllen yr Haf 2023. Gallai gael rhywbeth arall? Gallwch yn wir, mae'r plentyn sy'n darllen y fwyaf o lyfrau yn ennill tocyn teulu o Theatrau Sir Gaerfyrddin ar gyfer sioeau yn Theatr y Glowyr, Theatr y Lyric a Theatr y Ffwrnes. Ac nad yw hynny'n ddigon, mae'r Scarlets wedi cyfrannu tocyn teulu a bydd enwau'r plant sydd wedi darllen dros 12 llyfr yn cael ei dodi mewn dip lwcus. Am fwy o wybodaeth am Sialens Ddarllen yr Haf, edrychwch ar wefan Llyfrgelloedd Sir Gaerfyrddin. Cofiwch ein dilyn ar ein tudalen Facebook am cyfri trydar, am fwy o wybodaeth am ddigwyddiadau rhad ac am ddim dros yr haf. Felly, cofrestrwch nawr mwyn gwneud hwn y Sialens Ddarllen yr Haf orau erioed. Ar eich